Una welcome back. If you just dey join us, yes, na the ogbonge Good Morning Naija show. I sure say people just dey relax. You know, since I reach inside studio now, I realize say truly, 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 today na public holiday. So I sure say you get every reason to sit down there dey watch. No come give me excuse say you wan rush dey enter office. No, we understand say even our loyal viewers, when work dey, work no dey, una sit down there dey look us. And wetin we wan discuss now dey very important. Una go thank me after. Say yes, thank God say I sit down watch this particular segment. We don hear about this issue of it, they say child molestation, child molestation, child molestation. Make una leave wetin dey happen for headlines sometimes for news. If you enter inside paper, e go shock you, wetin dey happen. Children wey be say dem dey abuse them every day, sexually for that matter. The one wey burst my brain last week, na man wey be say im dey rape im three underage daughters. Papa o, by himself, im cup full when he come transfer im craze reach im 10-year-old niece. That is to say, either im brother or im sister pikin. Person papa. Person go talk say e easy to warn your pikin against person wey dey outside wey dey do bad ment. How much more say the papa wey suppose protect himself come follow dey do the bad ment for inside. Police go say, police no go say. They go say forgive, forgive and forget. Some people go say, I leave him to God. But we get one ogbonge guest wey dey inside studio here with us. Joyce Daniels, social engineering practitioner and author. She go follow us discuss this child molestation matter. Make we fit understand the effect wey this thing dey get on the pikin. That one na one. The effect e dey get on the family members sef, wey be say either witness this matter or na their pikin na im suffer am, and how we fit dey tackle this particular issue. Hello, Joyce. Thank you so much for having me. Good morning. Good, sweet. Good morning. Sweet to say as you join us on top of our show this morning. Joyce, this matter about rape, eh? I no go talk say e just start today. No be today. At all. E don tey. Na by the grace of God, na im small dey take enter inside paper wey be say we dey fit see wetin dey happen. I go still like to dey ask that matter again, 'cause people go dey wonder say, wetin dey cause all this kind thing? Before dem talk say when dem rape woman, dem go say na wetin she wear. Na wetin she wear, where dem go say where she go. Who she follow. Who she follow. E be like say she dey drink that time. E be like say na she use her hand go find the trouble give herself. So. But when we come dey look and say, some children say dem dey 5 years, 2 years, 3 years, 7 years, dem sef follow be victim. Papa, wey be say pikin wey be say him born, e dey there, give him wife belle, born. Him papa go still carry pikin enter inside house, sleep the pikin wey be say never sabi anything. Oya, which excuse we wan give? But wetin you feel say be the foundation of all this kind, I dey call this kind thing, demon possession. Na devil na. I dey tell you, na devil like to dey run give the work. Na devil be the foundation for everything wey we dey talk. Ha! One, because we don get TV, radio, na im we dey hear am more. E don dey things. Many of the people wey dey do this bad thing, dem sef, the person don do bad to them. So dem don dey behave like wetin oyibo dey call predator. Say since dem wan make person pain, make person vex, feel the thing wey dem feel. Feel the thing wey dem feel. So some of them no wan do am o, but dem go just see say dem dey do am. So no be all. Yes. Some na just craze dey worry them. If for pidgin, that's how we go talk am. Or wickedness sef. Na wickedness. But I no wan just make we put all for wickedness. Okay. Some of them, if dem get better medical intervention, dem go fit change. Some of them, wetin don do their brain, na one kind chemical imbalance wey something dey touch, like for motor wey wire no correct, e go dey spark. Na true. If dem go fit get help, if we sef, our anger no go gree us or go gree us, make we fit give them help. Some of them go be better people. Some of them go come be advocates for make this kind thing stop. There is wickedness. We no fit deny that one. Some say they no fit talk. They go see woman, they no fit talk. So na the person wey dey near them, whether their pikin, their niece, their neighbor pikin, wey dem go come put all those things on top. Wetin you wan talk say because? Okay. Some people dey always also talk say, we understand say just like how you don talk am, people dey talk say people wey dey thief, na because of how hardship dey. This one dey, that one dey. People talk say if na so, nobody go fit sleep for inside house. At all. And because dem know say such people dey, na im make government carry wetin dem dey call, government carry some kind rules and regulation, you know, put on ground to serve as punishment for people dem wey dey thief, to just to take check am. So in case your own na devil push you o, abi na craze you wan craze o, abi na wickedness na im dey worry you o, when those laws exist, you go take and check yourself. Know say no matter how this evil spirit push you reach, you know say once you thief, see wetin dey wait you for front. You feel say our laws dey adequate to check this kind, whether na chemical imbalance o, devil extra work o, abi na wickedness? Our laws dey okay. Na the enforcement of the law be the problem. Like you talk, you go say forgive and forget. We still dey society where men dey protect men. Yes. If na man do am, dem go say, "Madam, you know say this thing na domestic thing, make una go house, go settle." The enforcement of that law, that person suppose enter jail. I think dem say how many years now dem go stay for jail. But how many dey enforce am? Yes. Some dem go come sit down with the woman and the children, beg, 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 say, "No, this, don't bring this thing come outside now. Na small thing for house, make we settle am." Yes. We still dey carry shame cover am. Go come dey make the woman feel say, as she talk on top say her husband rape her pikin, say, "Why you wan come bring leg outside?" Na the enforcement of the law. And na that kind thing I wan discuss with you now, because clearly, obviously, the government go say, "I no know how I wan make we do am again. We don already put law for inside. Wetin I wan make we do on top the matter?" But make we address the role of the family and the impact wey this thing dey get for on top the family. E be like say na one Indian woman wey talk am, 'cause you know say India, rape na method of punishment for some places. E get man wey go owe person money. When dem carry you go the village head, dem go say as punishment, go rape him pikin. E dey happen. It's very rampant. I've read stories, you know, like that in the past. But one woman talk something. Get one wey talk wetin she talk. Because people come understand say rape dey happen, but society dey shame women to put mouth talk am. So the rapist go carry 200 naira shoulder pad dey waka. Person wey dem rape go dey shame, e no go shame. And she talk say na because say society don put woman dignity for her vagina. The woman say she come dey tell the community say, "Your dignity and your respect, my family name and respect, e no dey my private part. Na you carry am put for there." So say if women begin realize say dignity no dey, dem no store am keep inside that place, dem go fit dey talk out when person rape dem. You feel say na that kind thing for society, na im go make mama dem go rape even her son, 'cause dem dey rape boys too. Yes. E happen for, let's say na for Port Harcourt. 9-year-old boy wey one man bin rape. Na im the mama talk say nothing. Say she no dey interested to prosecute the guy. She don forgive the guy. The 9-year-old boy tell him mama say na lie. Na lie, we no go forgive this one. Say, "Mom, see, we must to follow this case." How you take see this matter? Why you feel say even if family members see say dem fit punish this person to the end, dem go either cover up for the person because say the person come from inside the family, or even if the person na stranger, wetin be the psychology behind that kind thinking? One na lack of knowledge. Okay. Dem no understand say the more dem cover that person, that person go do more. I see. Dem never understand say that person na power dem dey give am. That's one. So if you keep quiet, you dey give the person more. Empower the rapist. Thank you. Okay. Two, na culture wey we need to change, because na man make culture, no be culture dey make man. Man. So na we go change that culture. Say, "You be my brother. I love you as my brother. But you be rapist, you go go prison. I go come give you food for prison. No be because you be my brother, I no go take you go prison." Na culture, na we go change am. If we no change am, e no go change. Some other places like church no dey also help. Because church go say, "Ah, forgive and forget." Forgive no mean say you no go get the punishment. Forgive say you go allow the hurt go. When dem say forgive and forget, the brain, God no make brain to forget. Brain go remember. Yes. But you go feel say, "You know what, I forgive you. I'm not going to let the hurt follow me," but you go go jail o. Yes. You go go prison o. So na we go change that culture. Na we dey advocate, na we dey beg, we dey talk to people, we dey talk to law enforcement agents, we dey talk to people, say make dem try, say make the law prevail. Na all this beg, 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 beg for hand, for back, make una please leave am, na im dey cause trouble. If true, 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 people dey go jail, people dey serve punishment for this thing, some people no go do. You know say as today na public holiday, I sure say some mamas dem get time to sit down. Some people sit down with their children, dey watch us so. And as dem watch, some dem go dey ask themselves, say, "Ah, if only I go fit talk." I sure say get some people as dem dey watch us so, your husband dey do the same thing. Your sister dey do, 'cause dem dey rape boys too. Dem dey rape boys. And women too dey rape some little boys. And girls. As well, and girls as well. Yes. You know, you go dey look and say, "Ah, if only, abeg." In case you get person wey dey watch us right now, wey know say her husband or her pikin don try take style before, tell am say, "Mommy, see wetin papa dey do me." But fit dey confused right now as to how to go about am. Wetin you go tell that kind person? I go tell her say make she try find women lawyers, FIDA. If you just go phone, just search for women lawyers, FIDA, you go see numbers. Wetin be FIDA? FIDA. FIDA. Federation International something, something. Yes. FIDA. Say make she call number there, tell them. Many of them don dey this work since. Dem go use sense know how to guide her, make dem fit protect her, protect the pikin, and handle the matter with law without too much problem. Make she fit call FIDA. Some people, no call person wey no go fit help you. You already know the people wey you get, your sisters, your friends wey you get. Some people go tell you, "Keep quiet o, no talk o, make the world no hear." Dem fit tell you say husband hard to find. I say, "Abeg, husband hard to find o." So they come arrest your husband now, where you wan come start from? So no call those kind people, because we need power, we need strength. I go say to this woman, say, "I know say e no go easy. So, but make she prepare her heart, her mind, because people go call her name. People go call her wicked woman. Na she now people go attack. But make she also remember say this pikin wey she carry, one day this pikin go say, 'My life turn out like this because my mama stand for me.'" So make she do am for herself, for the pikin, and for the millions others wey na because of her wey dem too go get strength. E no easy o, but make she try. I like wetin you talk the beginning. You talk say anybody wey close mouth on top rapist or child molester matter, you don give the person like 15,000 extra volts of power, energy. Energy. As you go don look am say, as you do your first daughter, you no talk. You go do the second one, you go do the third one. E fit be say na even your luck. Yes. You sef fit get your own share tomorrow. Make we also look now how family suppose handle matter. Say make small pikin come meet mama or meet brother, meet auntie, uncle, tell am say, "See wetin this brother do me," or "See wetin this auntie do me." How you feel say dem suppose take handle that matter? First of all, make we first of all describe wetin you feel say dem go dey go through as dem process that information in the first place. How do you expect say dem go act naturally, but how you expect dem need to act so that the person wey do am no fit begin escape? First, as e dey now, if dem hear that kind thing for small pikin, many of them go say, "Hey, wetin? Hey, for this family? Hey, this Christian family, this Muslim family." Wetin I go expect make dem do be say, number one, everything wey important pass na the pikin. Na that pikin life, na that pikin destiny. So make dem carry the pikin, hold am first, say, "Sorry, sorry." You say, "Wetin happen?" Okay, okay. So we go talk to the person. Just no worry o. As you talk so, e good. No fear. We go handle the matter. Make dem no start to dey tell the pikin nonsense thing like, "Wetin you wear? Why you lie down there? Why you know? Wetin you know? You sure say this thing wey you dey talk na true? Bible so talk say make you no lie o." No harass the pikin. The pikin fit come no talk again. The pikin fit come dey get depression. So just protect the pikin, say stay. Then go talk to that person, say, no be question of say, "I hear say, you know say, make we." Na wetin my pikin talk. First of all, pack your load. Dey pack first, make we go talk for outside, make we go talk for family house. So yeah, dey pack because I no want make you come use eye look my pikin say you report me, eh? I go catch you. Make we just comot that person for the vicinity of where the pikin dey. Take am another place. Then family, I go beg families say na that time wey dem need united voice. Tell that person wey do bad, we go report you to the right authorities, but we go also find help for you in case na psychological help you need. No condemn the person complete. Make the person face consequence of the law, but make the person also get one kind psychological evaluation or re-evaluation or help. Because we also no know how that person take reach there. You fit come hear say, "Na una papa do that boy that thing," or "Na una mama wey come make this boy twist head." So handle with law, handle with medical intervention, handle with love as best we can. E no go dey easy, but e go good if we work am like this. Ah, e get people wey go talk say na wetin we dey talk now, on top the same, apply the mercy of God on top this person matter. Na you don already go talk as you dey talk like this now, because say e get people wey be say their own na continuous. Like that guy wey I tell you say rape that 9-year-old boy, he don already been rape two people pikin for the area, then he come rape the 9-year-old boy as well. If reach that kind person, we come hold you with love again. The reason why I dey talk so be say if this person go jail, first of all, no be life sentence. You go come out again. Yes. How he go take come out? Na like times 10? Yes. Because nothing don show us say person dey go jail, come out better. Better, yes. No. If except dem get one kind intervention. If not, na times 100 wey the person go come out. And that time, the person don old pass. Don, wetin una do me? Now, no be only small pikin. Na small pikin, adult. In fact, e don go inside prison, don go meet other people wey dem fit join forces sef. So for our own good too, make the person still get punishment. And say police go still need to dey involved. Police must still dey involved. And no be police go come dey tell us say, "Please, please, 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 make una take this thing go house." Na simple matter. No. Police must still enter this thing, make sure say they go court, make sure say lawyer enter inside, make sure say this person serve the punishment, whether na jail, whether na community service, whatever. But I think say na jail term. Yes, suppose get. To the end. Yes. No, no beg anybody, make dem go house. No, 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 no. All right then. Thank you very much. I dey talk to Joyce Daniel since, social engineering practitioner and author. I want to talk about this matter on top child molestation. Wetin family suppose do? How you suppose react when you get the news? No be to sit down and say, "Make we carry the mercy of God, take cover person wey be rapist." And she don talk and say, the moment wey be say you do like this, on top rapist matter, you don give am thaw energy. As e don start from your pikin, e go enter. One day, e fit even reach you, in case your pikin no dey house. Thank you very much. Thank